Abatuura ab'okucwamu kwesharinga nibenda ngu eiraka ryabo rihururwe na munonga omu bwire obu obw'akaruuru kandi bimwe aha bizibu bingi ebi baine harimu eibura ry'enguuto nungi, amaizi, amarwariro hamwe n'amashanyarazi. Kuba nka Kitariro yaitu titukabwineyo maizi marungi, agariyo nitugasheyaringa n'ente, abaana bagwara naitwe tugwara kituma esente zaitu zahwera omu marwariro. Ekindi titukareebaga mashanyarazi, amashanyarazi nitugareeba twahika aha ruguuto owaitu titukareebagaho kikondo na kimwe. Aba bayoreka obutashemererwa obwo beegwire ebipande n'okutambuza ebigyere kuruga omu byaro ebya Mabare na Mahamba baaza aha gomborora yaabo eya Kirima obwo bagumize ngu baruhire n'okubura obuheereza burungi kandi obwo nabo bari abanya-Uganda. Nyowe ekirikunshasha munonga, turuhire munonga okukorera omu nshaho zifumukire. Nitukora esente kwonka noobaasa kwotsya endangamuntu, nootambura orikwotsya endangamuntu y'ekyabibiri kwonka otambure ahabw'okugira ngu ahu tihariyo mashanyarazi oshange waashashura shiringi kashanju ngu orikuza kuronda aha mashanyarazi kari kwotsya endangamuntu. Waakozesa orwigi rwawe aha ruguudo barakwegurira emitwaro etaano. Kwonka nyowe nyangariire. Omu ngyera ei nyangariiremu tihaine eki nganyiigwemu. Nyowe nyine bizinesi kwonka nyowe ndikuranzya erikunyangarara ahabw'emishoro. Emishoro twaba turikugira ngu batukyendeerezeho. Eki ndikugamba itwe nka Kitariro, mateneti ei barikugira ngu bombekire aha irwariro teri y'abantu, teri ya gavumenti, n'ey'ekanisa. Abantu abarikuzayo kuzayo kutungyerayo obujanjabi nibashashura esente tibakatunga mibazi ya gavumenti. Aba nibagira ngu tibaineho kurabya by'obushuubuzi byabo nk'enyaanya, amajaani, ebitookye hamwe n'omwani kandi ngu aba tibaine eirwariro n'amashanyarazi. Titwine ruguuto kandi twine eby'obuhingi byaitu titwine oku biraaza omu katare ahabw'okubuga oruguuto. Enshonga ya kabiri titwine maizi. Abandi barabona saviisi kwonka itwe Kitariro titukabonaga saviisi. Tugyezire kukora purojekiti z'okugira ngu tuteere amatafaari ahabw'okugira oruguuto rubi nanka egi entambura ekiba mbi itafaari barituteera ahandi aha ruguuto nibarigura shiringi bibiri ataano bibiri kwonka itwe oshanga nibatugambira igana hati twebuuza sente ezi twatamu zatugashira ki itwe nk'eminyeeto twagaruka enyima. Mukuru w'egomborora ya Kirima Muhanga David yaagira ngu bimwe aha bizibu by'abatuura batandikire kubikoraho. Eky'enkuuto muhuumure, niinyenda kubahuumuriza, oruguudo rwanyu twarutaire omu bajeti, bajeti erikwija tukusheniza kukora oruguudo rwa Kirangara kuhika Kitariro aha kanisa orurikukwatana n'orwa Nyakabungo. Tukusheni turonde esente z'okukora orwo ruguudo mbwenu muhuumure. Kirima n'emwe aha magomborora omu disiturikiti ya Kanungu eine ebyaro ebitaine buheereza bwa gavumenti oburikumara. Gashakwa Huweza Wilfred.